kena ke orang lain, kan karena tahu ibu di keramaian gitu kan, batu-batu, kadang kan ada orang yang sensitif tuh, iya kan? Jadi ada etika batuknya. Di sini kan nggak ada kan Bu. Pertama kalau misalnya rasa ibu mau batuk, kan tutup pakai gini, yang sebelah sini kan, ini baru batu gitu kan, jadi kan nggak kena ke orang lain. Kalau misalnya ada ibu megang tisu, ambil tisu kan, misalnya ini tisu, tutup, habis itu tisunya dibuang ke tong sampah, gitu kan. Selanjutnya, buang kan. Setelah udah cuci tangan, setelah udah buang sampah, cuci tangan. Biar nanti kalau misalnya entah ibu salaman atau ibu mau makan atau mau ngambil yang lain, yang orang lain tuh nggak kena dari salaman itu, gitu. Baru pakai masker. Kalau misalnya ibu batuk kan, lagi batuk, ibu pakai masker.